Mbuyomu olemekezeka aboni kalindo amenenso ndi president wa bungwe la Malawi First the People First akhala kukuza mtundu wa Malawi kuti akhale tchero chimakamaka anzathu azipani zotsutsa chifukwa chakuti boma la Malawi Congress Party komanso chipani cha Malawi Congress Party chili kalikiliki kukonza maplani osiyanasiyana kuti adzapambane pa chisankho cha 2025. Ndiye lero pa Nyasa Voice Box pamene akhala kukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Aboni kalindo akupitiriza kukambabe nkhani yake yomweyomwe imene akuona kuti chipani cha Malawi Congress Party sichikugona tulo chikuphika ndithu mafilimu osiyanasiyana kuti adzawine zisankho zimenezi za 2025. Filimu yoyamba akuti chipani cha Malawi Congress Party chakonza ndondomeko kuti ayi kukubweraku adzalengeze kuti bungwe la National Registration Bureau kapena kuti NRB lilibe capacity yokuti yakhoza kupitiriza kupanga ntchito zake zolembetsa chaunzika. Tonse tikudziwa ndithu kuti pa zisankho za 2025 kuti inu Malawi mukavote mukayenera kukhala ndi chiphaso chaunzika cha dziko la Malawi. Opanda chimenechi inuyo ngati Malawi ndiye kuti simukavota nawo. Ndi zimenezi akuti Malawi Congress Party akonza plan yonena kuti ayi kukubwera kwa zatoza kuti ayi meki kapena kuti NRB sikulembetsanso chaunzika chifukwa kuti akudziwa kale kuti iwowo analembetsa kale zaunzika kumadera kwawo ndipo madera ena mu dziko la Malawi sanalembetse zaunzika. Plan yachiwiri akuti zimenezi zikalephereka kuti ayi NRB sanalembetse bwinobwino mwina anthu a opposition adzafuna kupanga mgwirizano. Akuti kumenekonso achipani cha Malawi Congress Party akonza ndithu ndalama za nkhaninkhani kuti agawe ku zipani zotsutsa kuti mgwirizano wa zipani zotsutsa usatheke. Ndiye akunena kuti akumeneko ndithu kuli ndalama ati ena alandira ma 2 billion ena alandira ma 5 billion kwacha kuti aonetsetse kuti ndithu tingafute zingatani mgwirizano wa zipani zotsutsa usatheke. Ndeti khali modzi pano pa Nyasa Voice Box ndikuti aboni kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina lero pa 8 October 2024. Ndipo tikamaliza tumempani kuti mmeke mganizo wanu in the comment section below komanso musaiwale kupanga share, comment and subscribe to the channel ndikuti mudzipeza ndithu ma audio ena okhudza nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ngati Malawi muno alimo anthu amantha amene amaopa kunena chilungamo, amene amaopa kuzuzula choyipacho, ine ndekha mundichose pa listi imeneyi. Ine sindimakhala ndi mantha ndipo ndizayima pa chilungamo mu dziko langa, ndipo kaya kuphedwa kaya kumangidwa kutabwera ndilibe nazo ntchito bola nditayima pa chilungamo kunena chilungamo, ndipo ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi olo wina atabwera ndi makobiri ache otani mochuluka motani uzangozinamiza uzangozinyenga wekha. Ine ndizakuulula ndipo aliyense amene angayerekeze kumafuna kumagula ma-activist ndikumandiphatikizapo pa listi ya ma-activist yokundiphatikizapo ineyo Boni Kalindo the DC president wa anthu osauka uzangozi yalusapo chabe chifukwa ndizakuulula. Uthenga wanga mama wa uno ukupita ku Malawi Police komanso boma la Chakwera komanso Chakwerayo ndi anthu ake amu MCP kunena kuti do not take Malawians for granted. Osawatenga Malawi ngati zisilu. Slowly mukufuna mubwerese dictatorship muno Malawi. Ndafuna ndikuuze nikunena kuti ziko lino lidalipo la one party system nthawi imeneyo anthu asakuona kwa pakali pano ndi ana omwe azaka 5 akumaona patali olo mwana wako obadwa kumene zochita zache nzodabwisa. Ana kalekale wankakalira kulira usiku wose pakana mamawa masiku ano palibe mwana amene akulira kusonyeza kuti ino ndi generation ina kumadabwa kuti abale mwana wabadwa nyumba wabadwa mwana wang'ono koma mangokhala ngati akuluakulu okha akugona muli mwana mmene momo. Ana amasiku ano tinabadwa mukula mtima kwambiri generation ina ngati mmapanga zanu za masilamu sikumaopseza anthu kalekalero muli mu one party system pano pa sizingatheke. Ndafuna Malawi muziwe ichi kunena kuti MP wakumachinga uko Daudi Chikwanje anamangidwa wiki yatha iyo chifukwa cholankhula mawu osakhala bwino pa nsonkhano umene anapita kukacheza ndi azimayi azokonda amayi banki Nkhonde kumene anapangira pa mfumu wina
ndipo zomvetsa chisoni zonena kuti mawu amene adalankhula Daudi Chikwanje adamutengera ku upolisi ndi kukam'manga, anakaona unyolo. Lero tikunena pano apolisi akuzomba akamangaso anthu ena azokonda amayiwo kuphatikiza amfumu akumeneko. Kufuna kwawo pseza ndi cholinga kuti akapereke umboni olimbana ndi Daudi Chikwanje. Ziko linonde la democracy, munthu amene analankhula mawu oyipawo amene mukuwaona inu kuti ndi oyipawo ndi Daudi Chikwanje, ndipo munamumanga. Chokamangira azimayi osalakwa ndi chani? Mwawatenga dzulo kuchokera ku Nsanama kuzafika nawo kuliwonde, kuchoka nawo kuliwonde mwakasiya kuzomba malo osaziwika bwino, kuphatikizaso amfumu akumeneko. Inu apolisi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mukulephera kuchita resolve nkhani zanu, mukulephera kuthandiza apolisi anzanu, mwachisanzo pa Machinga polisi. Apolisi kumene kwakukhalira kugwirira ntchito umozi komanso mwamantha, chifukwa cha atiye akumeneko kumachinga polisiko. Atiye amangokhalira kutukwana apolisi, akafuna kuti ayambana ni munthu amathamangira ku polisi ndikukamuuza OC kuti tiye kwa mmange wakuti. Ngakhale olwana nyumba mwawo amabwera kuzauza apolisi kuti tiyeni mukammange mwana. Ndipo ngati apolisi apa Machinga samva madandaulo atiye amene iyi amangowayimira pa nseupo ndikumatukwana, koma inu apolisi simmachitapo kanthu. Apolisi akumachinga akuzunzika kopsa, ngakhale olo kuchipatala chakumalosa amapita kuti akalandire mankhwala aulere. Ngati angalipirisidwe ndiye kuti madokotala kumene koko amene osiku limene osagwira ntchito mwamtendere. Izi zikuchitika m'Malawi muno nditiye, koma local government apolisi ku area fete malipoti mmalandira palibe chimene mukupanga. Lero mukuthamanga kumakamanga azimayi osalakwa, kumakamanga gulu limene silinalankhule kanthu kena kalikonse, iwo anangobwera pa nsonkhano. Imene ndi uchisiru kwambiri. Ndi chifukwa choti manena kuti muzigwira ntchito so professional. Mukanagwira ntchito yanu ya upolisi imene munalembedwa osakhala ya ndale yozuza anthu. Ayi, bwezi pano mutafasa ndikumayang'ana welfare ya apolisi amene afika pano kumangopempha m'miseumu. Apolisi asanduka chiwewe kumangopempha chifukwa cha mmene inu mukuachitira treat. Apolisi kumavala uniform yobowoka kumaonekera ku miyendo yawo mkatimu. Cholinga chanu makamaka ndi chiyani? Mufuna muzizuza anthu malo mokuti muzigwira ntchito mwa professional. Azimayi amene mwamangawo anthu azokonda amayi banking konde akumachinga muatuluse kumeneko kuli mavuto kale, anthu akudya chiteze ndi kale, malo mokuti munamukanawuzana mboma mwanumo kuti tiyeni tikagaweza kudya kumachinga, muli bize kumamanga anthu. Muno Malawi munomo palibe amene atazalolere zopusa. Ndipo ndikuuzeni iniyo IMCP makamaka iwe Chakwera, mafilimu anu onse amene mukuchita ineyo ndikuadziwa, ndipo ndili panopa kuti ndiauze Amalawi kunena kuti Amalawi zisankho za 2025 muiwaleko, chifukwa pano IMCP akupanga kale mafilimu. Filimu number 1 akufuna achite disable NRB. Aname kunena kuti NRB ilibe capacity yokuti ipitirize kulemba anthu za nzika. Ndicholinga kuti iyo popeza analembesa kale ku Central Region ana mbirimbiri komanso anthu ochuluka ku Central Region, akufuna adzagwirise ntchito amenewo analembesedwa kalewo, chifukwa akudziwa kuti iwo dera lawo lili bwino kale. Ndi akufuna apange mafilimu onena kuti NRB ati ilibe kuthekera kuti izipitiriza kuwalemba anthu cha nzika. Imeneyo ngati mwakambirana munakambirana poso kakambiraneni kawiri kuti imeneyo sitheka. Ndi chifukwa chake timanena kuti ma MP athu ndi anthu ofoka mu ubongo kwambiri, chifukwa nkhani imene tinakhala tikunena, ine ndinakhala ndikunena kunena kuti inu anzanu akukumenyani mafilimu, ndipo mukuyenera musamale muitenge nkhani imene iyi ya NRB ya chanzikayi mpite nayo ku parliament.
anthu akulephera kulembesa ulo kukhala ndi chanzika imene ili ndondomeko kapena chokhacho choyenereza kuti munthu akavote. Koma inu ma MP ndi zipani zosusa muli vyende, malo kuti mutenge nkhani imene mpite nayo ku parliament palibe chimene mukupanga, malo kuti mwina nkhani imene mpite nayo ku khoti palibe chimene mukupanga. Anzanu akukuta katani apeza formula akufuna anamize ziko kunena kuti NRB ilibe kuthekera kuti ikhoza kumalembesa anthu za nzika. Akachoka pamenepo mwina inu abale anga ena ambiri mukudabwa kunena kuti chipani china chilichonse chimene chiti chipangise convention chikumanena kuti tizayima tokha amene jamusamutengi lightly. MCP yalowa pansi yakumana ndi zipani zambirimbiri ndipo kuli ndalama zochuluka zimene aziyika in place kuti agule zipani. Pali zipani zimene zili pa ndandanda olandira 5 billion. Ndiye pali zipani zina zimene ziti zilandire ma 2 billion. Kumadabwa kuti kodi abale awalephera ku convention kuapasa anthu transport ndikumapasa ma 3000 anthu ndikugona pa floor. Lero akukalankhula statement yonena kuti tizayima tokha ndipo ifeyo sitikufuna kuti tikhale nkhapa mwa munthu. Muziwe kuti amene owo ali pa 5 billion. Ndipo kuli zipani zina zimene ziti zituluke posachedwa pompano makamaka convention ya UTM ikatha. Amene ati akalephere kumenekoyo na Yesu akuyambisa chipani chake nanenatu pajatu kunena kuti zipani ndikutapa kutaya. Wina so ayambisa chipani chache ochokera ku UTM amene Yesu amulonjeza ndalama za phwamwamwa ma billions. Paja ku Malawi kuno ndalama zaphweka. Choncho tikunena pano amalawi musayembezereko zabwino, chifukwa ine chimene ndimayembekezera nchonena kuti timva zipani zonse zosusa to fight the greatest enemy. Koma muona nditu zipani zosusa zisakubwera pamozi zikunyanyala ena wakugwira ntchito ndi oyipayo satanayo. Mungoziwa kunena kuti zimene zikuchitikazi sizanomo, zimene zikuchitikazi ndi za sataniki. Kutero ko satana walowa muno Malawi chifukwa azipani wamakhoza kukhala ndi ma ideas abwino koma satana ndi amene akuwalowa. Nkhani ndi ya power, money and fame. Power, money and fame. Anthu akufuna kutchuka, akufuna kukhala ndi maudindo osakhala ndi mtima ofuna kuthandiza Malawi. Kutero iwe nzanga osauka ngati misonzi yako umaona ngati itha posachedwa uyiwale. Zipani zonse zosusa kupatulapo zochepa zinazi zagudwa kale ndipo plani yawo ndionena kuti akaapasa ma billions amenewo kupatula ndalama zimene akuapasira kupangira convention. Aapasa ma billions onena kuti akane mgwirizano ene alliance yobwera ndi zipani zinzawo zosusa. Ndicho linga kuti akayima paokha nthawi imene ijayo yokuti zisankho zachitika kuzakhala lirani. Anthu amene aja azakhala kuti anagudwa kale azakapanga mgwirizano ndi MCP. Muziwe kuti ufiti tikamanena kuti kunja kuno kuli ufiti mukhulupirire kuti uliko. Tikamanena kuti sataniki iliko muzikhulupirira. Chifukwa mmene Malawi wafikira lero enomo pate ya anthu oganiza amene amaganizira Amalawi sangakapange mgwirizano ndi MCP. Ndipo palibe munthu oganiza amene angatenge voti yache ndikukavoteranso MCP. Koma chifukwa cha usatana, chifukwa cha sataniki, chifukwa cha ufiti, muona anthu akupita ndikumakavotera MCP yoyipayo imene ikuzunza anthu, imene yazunza anthu, imene yakhaulisa anthu, imene isakupangisa anthu kuti azimva kumakhala bwinobwino mu ziko lawo la Malawi. Anthu akavotera oyipayo. Ndipo izi mundikhulupirire Amalawi kuli mafilimu amene akuchitika pano pa MCP yaika in place ma billions andalama ogula atolankhani, ogula ma activist, ogula azipani, ogula amafumu. Ndikuti tu Malawi muno ifikapo nthawi yonena kuti aliyense agudwa
opusayo agudwa, ochenjera sangagudwe. Ndimene plani imene yakonza IMCP, ndipo muyembekezere a opposition mumangidwa koopsa, kuphatikiza nyumba zowulusira mawu, kuphatikiza ena opanga newspaper, opanga magazini, motero kuti chifukwa cha mtima ofuna kuopseza i Pride magazini yalemba kuti Chilima anaziwa kuti aphedwa. Pride magazini yapanga kafukufuku, yapeza kunena kuti akuti Chilima anachitidwa arrested kuti azaphedwa, ndipo iyeyo anayankha kuti ndi azatipha ambiritu, kutero konso muona apolisi akummanga wamkulu wa Pride magaziniyo, kuyiwala kunena kuti dziko lino ndi la democracy. Ndiye mukamapanga zibwana zanu muziwe kuti alipo ena amene akukuonani, alipo ena olimba mtima amene amaulula chobisikacho, ndipo ine sindimaopanso kumangidwa iyayi. Ine ndimangonenapo chilungamo ndipo sindizaopa. Apolisi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, kuyang'ana salary yanu, kuyang'ana nyumba zanu, kuyang'ana mauniform anu, kuyang'ana zipangizo zimene mukuyenera kuti muzigwirira ntchito. So pathetic, koma muli patsogolo kuzunza anthu. Apolisi ena alimo abwino amene amafuna kugwira ntchito yotumikira dziko lawo, koma ambiriwa ndi anthu amene akugwirira ntchito andale, amene akumatumikira ngati iwowonso ndi a political party. Tikunena kuti inu a inspector general tapitani kumachinga polisi, machinga polisi sitikunena tuliwonde iya, mupite kumachinga polisi mukamve nkhawa za anthu anu. Anthu kumene kwakuzunzika, umachita kukamayenda pa road block paja kumaona apolisi ali kuma pa machinga, chifukwa chozuzidwa, kuzuzidwa ndi atiye akumeneko amene akuzitenga ngati ndi wamkuluso wa polisi, popeza malawi muno munaphweka. Ndiye mukamapanga zinthu zanu mukanayang'ana kaye kuti zimene mukupangazi, is this the right thing or not, than kumazuza anthu. Kuli mayi ena kumzimba uko, mayi chunga, akulandidwa malo awo ndi anthu andale, kumabwera kumaombapo mfuti pa famu yawo, amunawo anamwalira. Amayi chunga, Oliver chunga akumzimba, mayi amene wakuzunzika koopsa. Mayi amene akumabwera anthu kumaomba mfuti, ndithu kumaomba mfuti, koma apolisi, you are not doing anything. This is very, very pathetic. Azimayi amene azimuna wana mwalira asakhale zisiru kumalandidwa katundu m'Malawi munomu. Dziko lino ndi la democracy, ndipo tizayima pa chilungamo osamuopa wina aliyense. Ityoke tibandulane, koma ine ndizayima pa chilungamo. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.